Bubagra long live, Bubagra ayuk loktung, Di Pramotha ayuk loktung, YTF long live, DWF long live, Bubagra ke, Bubagra ke, DWF ayuk loktung, Bubagra ayuk loktung, Di Pramotha ayuk loktung, YTF ayuk loktung. YTF long live, YTF long live, DWF long live, DWF long live, Pramotha long live, Pramotha long live, Bubagra ki, Bubagra ki, Bubagra ki. Joto hastin lukurokno ini ani khani paiplaya hamjakma jobani chibai tini sing saimano tini baike waiba eka 5th tini YTF songsojama sal thangnai 2021 3rd May tini puila YTF songsojakmani o salno ruksawino जों tini joto haste gnangai tini YTF ni asaima sal palaijagui tongo tini tik abo kahaino tini o jagabo tini Kochim Demanagar village committee ni andaro tinero primary committee tongo YTF ni Pramotha ni DWF ni tinoro chini party office ni gana ono chinoro kaise chini banati samo vacation chini YTF ni naharmung YTF ni samung no tuinai जों tinoro jagabo puila ang o jagabo chini flag yekal chini banati sawinai ang jengthai rekha tini aboni bagai tini ang kok kasana musungo tini o sal jara kahamo বিশেষ kainai chin bubagrano belaike hambai maru tai bini sak hamnani bagi bo ang joto lukurokno tai ang personally bo bini bagi diayo shan thaniyo kaiton thaniyo takti bini sak hamni basatu angkai tini obono tini YTF ni naharmu nor jotono siwo tini YTF ka jeng puilani chimi tabsak joratai jeng chini bubagrano jeng phan krak khlainai chini ti prasado phano jeng thamsa khlaiman bisiti jeng chini je puilani chimi imang tomana abongka chini bubagrani je naharmung abono jeng bahike muk thangkhlainani tini aboni naharmung ono jeng tini puilani chimi je sono bubagra dagi mahkeno jeng khlai tongo tini aboni bagai tini o jorabo no abono sanamu jongo chini haste gnangai joto YTF chini sikla bodolokno chini samung kaisano chini bubagrano jeng phan krak khlainani tai chini ti prasa je do phano jeng bahai bahika jeng buskani salo taibo jeng thansa tongmani bisinti khlainai chini je permanent solution chini next generation ni bagai chini land rights ni bagai jeng soba khlaiteniwo chini bubagrano jeng krak khlainani tini aboni bagai tini o jagani joto siklangno bangobono koinai je chini naharmung sudu jeng jongmari phake batainani simiya chini samongka chini borok je jaga osubida tongo je jaga bipod apodo klai tongo boni gano jeng bachanani borni je nangmani jorti jeng borno je chini chuktui jeng borno chobarani obono chini YTF ni samung chini YTF sudu oro political khlainani bagi simiya chini YTF kai bahike chini ti prasarok no jeng bahi bahike jeng buskani salo chini chararok jemon jeng tabuk chini romance script rok no tuinai jeng tabuk choba khlai tongo o chobano jeng tebo krak khlainai chini chararok je pori thaniyo tebo rung seng thaniyo borno tebo develop thaniyo jeng borno bahi bahike amte a je chobarok no jeng agami dino tebo krak khlainai jeng tumi mano aboroni bagi chini choba hike to abona ang koine joto lukurokno elagao thansa tongnani bagi joto ni selek guruttopurno jengka middle east jengka age din borok tabo siklarok chini daito jeng tolane borno mati sanai sakan borno jeng domsai ma tongane obokasi youth samu aboni bagi o samuno jeng continuously jeng khlai thanani bagi bino sala teuse katal khlai jeng samai tangnai tai samai tangman bisiti khlainai agami dino sini je choba chini naharmung abo tebo kolok jaktu tebo buskani salo kahamutu abahike joto wansumung naharino bakhao phan thang tonglainani bagi joto siklarok nang koinman bisiti khlainai okok no kajao hambai।